Beci de asé, añárar de asé Ruáingga nojuwan báiyain de Arkanor zobinor mazé lou diyar de asé, kurbani ókkol de de asé, beci báiyain de diyé de asé, kessú báiyain ocúk óiyaré cóhid ói giyói de asé, ar kessú báiyain lorair mazé cóhid ói giyói de asé, lekin nizor hókolla, azadilla, koumor azadilla buli nize duk toklif fai óileyo, nize lou di óileyo, de asé Arkanor zobin yián añára Ruáingga zatilla añára de asé mani ki mehénnot goríyaré aní diyum, hé niyote báiyain de beci kucíc goijjé, beci kucíc gorát asé. Tóile añárar zedún niki mujahid báiyain ókkole de asé, fukore zukore hoóñra di meleria biyaram ói, toi nizor hókolla de asé mani ki azadilla beci mehénnot goijjé. Hámica de asé namadde tarif cúkuriya hámica gorát tákiyum. Kiyamot aiyé fán foijjonto, aiyónor baade foijjonto dua gorát tákiyum báiyaindólla. Nizor cúk cánti kessú nosaiyaré, aramiyot beggún cúri diyaré de asé, e murar bútore, izu bizu zongolot, faárot tákiyóre, fukore zukore hoóñra di meleria biyaram óiyaré báiyain de asé, e de asé mani nizor hókore zimmadarire adai goijjé, adai gorónor baade duniyaittú zargói de suk dehá añára beggúne dekír. Tóile añára beggúnottún ham yiánor goríyaré de asé nizor azadilla, hókolla loríyaré de asé moótot de óite gile añára cóhid ói faridde óile Allaye añáráre akérator mazé óile de asé cúk cánti dibo buli añára acá gorír báiyain. Toi ze bái bade asé mani ki Arkanor zobinottún gar tobiyot bála no tonor zoriya Bangladecor zobinot aiyaré gom diyan din no cóhid ói giyé goi. Héndilla aró báiyain asé, tobiyot bála nai de óile de asé kemot aiyóre yó 2 din no táke, cóhid ói zagói. Allarttún fosón goijjé de étolla mujahid báiyaindóre, Allarttún muhábbot goijjé de étolla, Allar dustidari fírista banaiyaré de asé, honó guná hátá sára de asé, Allaye taráre moot goré, taráre loi zagói. Étolla de asé, itarár dóilla asanir sáte keéngorí añára yó mori fariyum, cóhid ói faijjum. Yián de asé fottí ekzon musolmanor dilor mazé de asé elda rakón sa, yekin tákon sa. Toi bái bái de asé kaferore mariyóre de asé bodola loi dehái faijjé de en uggúa bái. Ruáinggare zulum goijjé de Mok adde kafer, Mok Borma ókkol, zalem ókkole zulum goijjé de, e zulumor bodola loiyaré dehái baade nize de asé duniyaittú bidai loiyaré zargói de yián. Yián de asé duniyairó baaduli, akératoró baaduli, hár mikkáttu de asé mani ki Allaye ziyán niki jihad buli hoiyaré de asé foriso gorái diyé musolmanore. E jihad yíanor de asé namor uore jan kurbani diyé de endilla mujahid báiyain de. Allah taala añára beggúnore de asé endilla mujahid boni faribólla toufik douk, amin. Bangladecor kemot asé de báiyaindóre de asé ekkán hotá hoó zar báiyain. 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór goitte goitte de asé mani ki 9 bosór gonila Bangladecor kemot aiyóre. Te endilla bosór gonar mazé de asé goni goni Bangladecor kemor mazé tákiyaré zindigi zibon haçai diba de báiyain. Diba de né? Zindigi honó de asé Bangladecor kemot boi táki refuzi boniyaré honó haçai diba né? Yián hoito mone hoór. Onora foriyar decór uzu sai tákila, zatisongho iye de asé mani ki tuáñrare hók bisar gorí dibo, tuáñrare decór mazé foóñsai dibo, hók loi dibo, héen gorí acá goijjíla. UN General Secretary Antonio Guterres foijjonto aiyóre tuáñrare saiyóre giyói de. Ham goríbo de honó no, beggúne aiyé sai zaibói de. Hóde Turkittú hóde Erdogan aiccé, hóde Erdogan president aiccé, saiyóre zaibói de. Tuáñralla fet furiyal, tuáñralla doccó soile boskari faribó, dur faribó de, hók loi di no faribó. Toi tuáñra de asé Kabba Kula Sommagar, ICJ óiti, ICC óiti, inor saito de óile, sul keñsa sul beggún fagis dol ói zaibói dari duri. Lekin hók no faiba. Nizottú ki gora foribó? Azadilla buli beggúnottú toiyar ówa foribó, mariyaré adde moriyóre cóhid óibolla. Yiánor hóde azadi tuwaiya. Ar no tuwaiya zin asé hín, Eçé boói táikkun de Bangladecór kemot, entú hókkan faile añára zaiyum de. Hone tuáñráre hók aníyar tuáñrár átor modde dibou gái. Hók óiye de meçi, hók óiye de añárár hók adde azadi óiye de zobin. Añárár Arkanor zobin fudún amottá hánda hánda meçir suk haçi aníyar honó tuáñrár átor modde Bangladecór kemot aní dibou gái né? Híyan né hók. Tuáñra hoódde ki añárár átor modde aníyar das dile gái hoódde yián tulaiyar zaiyum de. Te onora báfi saiyó né, yián ki hoódde? Arkanor zobinottú meçi fudún aní tuáñrár átor modde ditou ai hoódde, híin loiyaré amottá Arkanot zaiba hoódde. Nizor meçile nizor zobinoré nize lou diyoré toógoi na. Ar zonor dukela sairiyó boiriyó. Yián hoito mone hoór 2025 ibár mazé 9 Októmboror din aibó de ibár mazé onorár torfóttu ki fáisala neile añáráttu saitó mone hoór. Endilla gorí bosór goni goni ar boói no táikkó Bangladecór kemot. Boói tákodde óile thokkór gorí ende dháng gorí 9 bosór fúrai giyé de hoói no fare, cópponot foijjé bana hotá. Kessú keda no goró, kessú keda gorí faijjé de yó nái. Óde de añttáni boói táikkó de, racon adde, tel, dhail, soil, fólana, dosani, inolla. Yar baade keda hotá asé de ki añáráre hókkan loi dibolla, azadiyan loi dibolla. Eéno hotá asé niki foriyaye honó azadi loi de niki endilla, zar azadi tattú mariyar adde moriyar luwa foré. Mok ókkole de asé, mor bái ain kitab uggúa sábaiye de, añárar de Moge Ruáingga buli nohoór. Añárar Moge Bormaiya hoódde de aijjó Bangali hoódde. E kitab zibá sábaiye Moge íbar modde leikké de Bangali hoódin thuthúle eçé añárar decór modde tái nofaribó. Zetodin fúrai nofarí hétodin sang sang fiañijja mara hón marat tákiyum, zeén niki zal mari fiañijja dóre de. Héndilla gorí zal mari hóola, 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 hóola dóri dóri bóñça mari mari hái felaiyum. Héng goiyé de mozin kitab íba mozin ham gorí zadde. Moge kitab zibá sábaiye íba mozin Moge ham gorí zadde. Busidongor moze házar házar manúic mari félaiye, tuáñra 600 manúicor añçi thal de hoódde aijjó. Híin ekkánor moze dola goijjé asé de tola 600 maincór añçi thal de hoódde. Mondur moze 300-400 maincór añçi thal de hoódde. Héndilla Busidongor moze añçi thal de hoór Moge maijjé de, Mog bagiye. Héndilla Mondur moze añçi thal de hoór Mog bagiye maijjé de. Toi anda há fudún de asé, abar fudún fañs zon, 10 zon dóri loi zai loi zai mura bútore ar fudún mari félai de inde. Añçi tuaibólla udda, feñçaibólla udda, honó thíkana sára óiye. Te héndilla házar ó asé Ruáinggare mari félai de. Toi híyan kiyólla gorér hoilé tará kitab uggúa banaiyé de, kitab híba mozin, kitab híbar rul loi ar ham gorér de, kitab híbaye hoódde ki Bangali hoódin hótom gorí félo. Ítara Ruáingga estemal goittó nosá. Ruáingga nam dóitte tarattún beci naforot lage de tolla buli Bangali hoóde íba eçé louma tái nofaribó, íba zetodin sáf nogoró etodin tuai tuai marat táko. Héng hoódde. Tóile Moge Mog bagi boni baade Ruáingga maribólla zodi endilla toiyar óiye de óile, Ruáinggattú yó Mog maribólla toiyar ówa noforibó. Moge Mog bagi ókkole farattú edún edún manúic ókkol kedai aní aní sang sang mari félaiye. Haçi óiti, doñl ói, súri loi de asé, héndilla súri mari mari óiti, haçi óiti, zogora óiti, guli mari óiti, házar házar manúic mari félaiye de. Farattún maiyafuain, gurafuain, bura manúic, juan manúic, beggún kedai aní aní engorí mari félaiye de, gairot nolage báiyain. Di edukkún Ruáinggare endilla gorí mari félai faijjé de óile, añárattú ki ar theng nái de né? Añárare Allaye ar theng no de, añára yó Mogore mari nofarí. Añárattú yó Mogore maribólla buli héndilla gorí beggúnottú toiyar ówa foribó. Fúde Bangladecór zobinot aiyar racon hái hái, fórat hái hái boi táile, inde honó bazi ól musolmanor ham de no. Musolmanor ham hondilla? Ar theng lari ar de asé mori cóhid óibolla kucíc goró. Moge zedún niki Ruáinggare de asé mari félaiye, juan maiyafuaindóre rep goijjé, burai goijjé, burai gorónor baade zogorai diyé, súri mari diyé, sina sai sai. Ze maiyafuaindór sinar uore uçiyaré cók aiyaci gorí baade, azzu furai baade amotto súri mari diyaré zogorai di félaiyér. Yar baade añárar maar boiccá maa ókkolóre zamair muúntu zena gorér, nizor cúddor fuar muúntu zena gorí deháiye. Iín ken fora félaiye tuáñra? Gura gura maasum ókkole duniyair mazé adde decór mazé ki óiye de hála basta no búdda zane de endilla maasum ókkolóre yó zogorai di diyar de asé. Duniyaittú de asé albidai di félaiye. E jahannami Mog ókkole, e kafer zalim ókkole. Toi tuáñra ki goródde báiyain? Bangladecór kemor mazé aró dhoilla bodhoilla party banaiyé hoódde, ine ki goríbolla party banaiyé dé? Mok loi larái goríbolla noó néki? Aññí de nam nodórir, nam dóitto sailé partir nam bicí, partir nam bicí asé endilla. Ine ki gorédde Bangladecór kemot? Tuáñra zodi koumor azadilla larái goittá buli Arkanor zobinot zai uggúa Mok óile mari dahái faittá noó ni, ziín RSO, Islami asé, ARA, aró dhoilla bodhoilla RAF, RAF bodhoilla asé. Ki goródde tuáñra? ARSA tonzim ibáye de asé, lese fiçe lor hóraiyar de asé, Mok loiyaré zeddúr fare eddúr larái gorér Mok bagir loi. Tuáñra tarár sát modot kiyólla nodódde aññí hoitó saidde báiyain. Louwe nodór háile bóle fuñce óile dór háfore, báiyor bodole bái zaiyóre ekkená gorí tók de modot goríba, bol diba. Eénken saité faijjó. Ar Moge de asé, edda hottuloti hái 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 edde onora dehór. Ruáingga hoóde ibáre 2017 mazé bec bol ziyán asé yían Bormáye fúrai felaiyé, Bormár zalem militariye. 2024 mazé Mok bagiye fitin Ruáinggar adá foran accíl de yíanoré hótom gorí felaiyé. Ehón añárattún ki asé dé? Last añárattún akéri chance ekkán asé dé ki, ziín basiyóre así, iín beggúne ettefak ói zodi añárattún Mok loiyaré larái nogorídde óile, Moke iíne añáráre yó hótom gorí félair, añárár doulot, zaga zobin, sompotti yó dohól gorí félair, kobza gorí félair. Toi hodúne fori táikke de asé añárár koumor activist ókkol, leadership loi boi táikke. Toi iíne ódode Mogor uzu mate dua nizor koumolla honó abas tulé de nái. Ar hodúne de asé, átiyar dóijje de asé, hodún Bangladecór héça ottú iíne Mok mari no fare, ódode Ruáingga mare de. Eén endilla obuz, endilla begairot koum añárar bútore Allah taala foida gorí diyé de. Beci afsusor hotá. Moge uggúa kitab sábaiyé de, kitab íbar mazé endilla gorí likké de, zeén niki Bangali hoóde iín só foijjonto Arkanor mazé no tákon. Hámica hámica tuai tuai de asé, kessúa maijjé fán maron, hám maijjé fán maron, beng maijjé fán maron. Héndilla torika loi tará de asé, kaida kanun, rul uggúa banaiyé de. E pozícon híba loi de asé zadde ehón. Zikká farer Ruáinggare farattú dóri loi zargói, tuli loi zargói, sang sang kedai loi aiyér, buáicca mari féler, roidot síañt der, haçi féler, mari féler. Iín tuáñra no fúnor, no dekór. Iínor bodola loibolla buli gín fitta tulon sa, gairot goron sa. Guccái fitta fáçi zagói de endilla gorí de asé sam zolon sa. Moge kiyólla añáráre engorí zulum gorí faittó? Añára ki manúic noó de né? Mogore ki añára mari no fari de né? Héndilla gorí gairot gorá foittó. Zeén niki Ruáinggar fara ókkol háli gorí félaiyé, zedún gór duar furai di félaiyé, Mog bagi ókkole. Tuáñra zaiyaré endilla Mog fara furai di félo, Mogor só uddá mara cúru gorí do. Tuáñra mari deháiyo de, tolla añára yó tuáñrare mari dehái de endilla hoói hoóiyaré. Mog hotá loi Borma hotá loi hoói hoóiyaré Mogor warning do. Zodi warning no dódde óile, endilla gorí añáráre nizamot mariyaré de asé furai felaibó Mog iíne. Mog iín Bangladecóttu aiccé, Nepalottú aiccé, Sri Lankattú aiccé. Aiyóre baade Arkanor zobin yíanore tarár ekkán dec banaibólla buli tará ze planning gorér, Ruáinggar doulotoré sompottire hári loi, tarár ekkán dec banaibólla buli zedún Mog ókkol asé ze decót, ze decót, dec sára Mog, iíne de asé dec banaibólla monca óiye de taráttu Arkanoré, Ruáinggar zobinoré. Tóile añára Mogore di boi táitam né? Átte no lari sai táitam né? Ó mor báiyain ókkol, kena gorí gairot goró na. Bangladecór kemor mazé hórat hotókkal háibar? Meherbani gorí hórat háttu de asé, onora fissá aijjó goi. Nizor zobinot ze ál dol gorí kúraf bandi hái faró de, rasta híyanor tuwó. Foriyar decór háñce háñce gulam boni no táikko, azadi uggúa koum bonibólla kucíc goró mor báiyain.